Diyos maray nabanggi po sa indugabos mga tugang. Puunan po niya to ang novena para sa tuwing mahal na patron, San Judas Tadeo. Matindog po. Hearts all filled with sadness, stranger call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous heart, change to joy my every need. If it be His holy will, like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous heart, change to joy my every need. If it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who joined with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob ang sa imong kabotan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamate ang mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwag nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declare unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of That God. we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, kapestahan kang kagurangnan Hesu Kristo ang pinakahalangkaw na padi. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat ni kang Gismundo family for 50th birthday of Janilyn kang Arena family. Pasasalamat ni Clarice Lianza for business opening today and done with NASH exam kang kahagada ni Mr. Volante. Pasasalamat ni Casey Rain Romero, Rachel Agsulid and family, for Angel, kagadan kang Barias family, Siringman. Pasasalamat ni Edwin O. Orinoco and family. Special intention for continuous healing of May Joan and Milagros Gismondo, may Gismondo family. For good health kang Arena family. In honor of the Holy Spirit, for guidance, protection, and peace from greed, selfishness, and hatred kang Orsavia family. Special intention ni John Eliana Manawag to pass the board exam of Mabel Mirabel, kagada ni Miss Abby Padilla as sinsiring man. Special intention ni Alex Bien. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag ni Maricel Fe as in Vicente kang Sardinas family, kalag ni Reza kang Advincula family. For all souls kang Gismondo family, ni Michael as in Emilita kan Ong Tangko family. Para kay Michael as in Emilita kang Ong Tangko family. Kalag ni Ranolfo, ni Carmel Ann Rose Dulot and family. Kalag ni Hil, kagada ni Eva B. Israel. Para sa kalag ni Juancho as in Gloria, ni Rizalen and family. Para kay Ranolfo, dulot ni Carmel Al Rose Dulot and family. For all souls kang Ichalusi family. For all souls in purgatory ni Alex Bien. As in Siringman sa kalag ni Vicente, as in Elina, kagada ni Chris Briondial. Natindog po ang gabos. Sangarang ka naman, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako, untaan sa makasalan, tangani magkani ko kita magselebrar, ka mga banal na misteryo, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kaguranan ng Diyos. Mayara ka man lagod sa tuwan, Diyos na makakaman, sin baka patawadan sa ito makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen.
kamarawayan sa Dios sa kaitasan. Asin sa daga katuninongan, Sa mga taong marayan buot, inuomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami, ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orok kahalangkaw Jesucristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Ama, para sa imong kamurawayan, asin para sa mong kaligtasan, ginibo mo sa Jesucristo bilang halangkaw na padi, ang banwa na sa iyang linigtas, sulikan sa iyang dugo, makairas man lugod sa kapangyarihan kan sa iyang krus, asin pagkabuhay liwat sa pagselebrar kay ning Eucharistia, ininagad mihili kay Jesucristo, kurang nanyamo sa imong aki, kay bamang nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo, hulita ang dugo nin mga toro, asin nin mga kanding, dai makakapara akan mga kasalan. Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinaban, ini ang sa iyang sinabi. Mga atang asindolot habo mo, kaya sarong hawak tinagama mo para sa kuya, holokausto asin atang para sa kasalan, dai mo nagustuhan. Kaya ako nagsabi, uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabuotan, siring sa nasusurat dapit sako sa linukot na libro. Enot na sinabi, mga atang asindulot, habo mo, holokausto asin atang para sa kasalan, dai mo nagustuhan. Ang mga bagay na ini na idinadolot sosog sa pagbuot kan tugon, dangan sinabi, uya ako, O Diyos, sa pag-utob kan sa imong kabuotan, an enot na atang hinahale asin sinasanglean kan ikaduwa, an atang ni Kristo. Sa bagsik kan kabuotan na ini kita nagin banal dahil sa iyang hawak na inatang makasaro sagkod lamang ni Jesucristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabuotan. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabuotan. Dangan ako nagsabi, uya ako, mga katukdoan mo na susurat sa libro, O Diyos ko, nauugma ako sa pag-utob kan kabuotan mo, an sa imong tugon, rimpos ko sa kuyang puso. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabuotan. Ang bareta nin kaligtasan, da ko tinago para sa sako lamang. Ibinareta ko ang sa imong pagkamaimbod asin kaligtasan. Da ko tinago sa katiriponan, ang danay mong pagkamuot asin pagkamaimbod. Hare pagsayumahas ako ang sa imong pagkaherak kagurangnan. Ingatan lugod ako kan sa imong pagkamaimbod asin danay na pagkamuot. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabuotan. Maluya ako sa kadukha kagurangnan, alagad dai mo ako linilingawan, ika an sa kuyang tabang asin paraligtas, hare paghaloy o sa kuyang Diyos. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabuotan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kay iba mga disipulos nakaabot sa tatamnan inaapod Getsemani. Asin nagsabi sa inda, tukaw kamo digdi, mantang ako maduman asin mamibi. Ipinag-iba si Pedro asin ang duwang akin ni Zebedeo. Dangan inabtan ni dakulang kamunduan asin kaurasaan. Nagsabi sa inda, ako magagadan sa kamunduan. Pawalat kamo digdi asin magpuka sa kaibahan ko. Ruminayo ning kadikit luminaob sa daga asin namibi, Ama, kun mahihimo pa sana, palihisa sa ko ang kalis na ini, alagad kuyugon bako ang buot ko kundi ang buot mo. Dinulog mga disipulos, nahiling na tururog asin nagsabi kay Pedro, Day ka mo makapagbukanin sarong oras sa kaibahan ko. Magpuka sin mabibi, naday mahulog sa sugot, ng espiritu makusog, alagad ang laman maluya. Giraray sa Jesus, ruminayo as sinamibi, Ama ko, kung dai makalihis, na dai ko inumon, ang kalis, kuyugon ang buot mo. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Ini pong kapistahan ka na sa tong kagurangnan bilang eternal high priest o si Kristo bilang pinakahalangkaw na padi na daing katapusan. Bago pa po ini sa tuya, sa tuyang liturgy, alagad kan mga 1900s, pig-introduce na po ini through Pope John Paul, no? The second. Kaya tugot akong basahon ko ang history po kay ining kapista na ini. The feast of our Lord Jesus Christ, the eternal high priest, according to the order of Melchizedek. In him the Father has been pleased from before all time as mediator between God and human beings, fulfilling his Father's will. He sacrificed himself once on the altar of the cross as a saving victim for the whole world, thus instituting the pattern of an everlasting sacrifice with a brother's kindness. He chose from among the children of Adam men to augment the priesthood, so that from the sacrifice, continually renewed by the church, the streams of divine power might flow, whereby a new heaven and a new earth might be made, and throughout the whole universe there would be perfected that no eye has seen, nor ear heard, nor has entered into the human heart. Sa tulo po na function o trabaho kan itong kagurangda na propeta, hadi, asin padi na sisirian sa tuya sa paikan sa tungbunyag, ang pinaka function na pigigibon ni Kristo nagaro padagos na perpetually po na tanganing mautob subig sabi niya, I will be with you till the end of time, baptize everyone in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Dayo po ang ending kang gospel ni San Mateo. Ini pong sacrifice of the Mass o ining Santa Misa, saan ba ining sacrifice? This is the original sacrifice ni Jesus sa krus. Kaya, dahil po natatapos. Pero, bako naman si Kristo, so, physically, bako na siyang nahihiling tang nag-sacrifice, kundi spadi.
na tinawan sa padi nin otoridad na yung magibo, alagad in the name of Jesus. Kaya magapirmi ang sa tong prayers through our Lord Jesus Christ, etc., etc. No? Ninulita si Kristo bilang intercessor o parasurog sa pagitan ng Diyos Ama asin kinaban, dahil ibang ngaran na makakaligtas sa tao, kundi ang ngaran ni Kristo. So, yun po yun ang trabaho kan padi na sa pagmisa niya, nagkapangadyi siya on behalf of the people. Kaya kamo, sa mga intensyon nito, o-offer ki dikit na offering, form of money, or form of gifts. Ito po na mga pigahagad ng mga intentions, pigsasabay ta po sa sacrifice ni Jesus. Ta kita makasalan, daytay ni may hiwalay sa sacrifice ni Jesus. Ang sacrifice ni Jesus nang matatanggap ng Ama, which is a pure, holy sacrifice. Kita, hindi tayo makakarating sa gano'n na walang bahid ng kasalanan ang ating ino-offer. No? Kaya, kung mayo si Kristo, dayan matatanggap ng Ama. So, when we pray, when we offer sacrifice sa pagpamisa o sa prayer, nagigiman baga kitang parang mga padi. Ta nagpipray man kita kan sa itong mga mal sa buhay. On their behalf, we also offer sacrifice and prayers. Kaya importante yun na bilang mga binunyagan kita, nag-a-act man as priests. Tapi kasabi, there are two kinds of priesthood. So, ordained priesthood, ordained kang mga, yun is pagkapadi kang mga padi, mga obispo, mga santo papa, etc. Nilitasin ang pigtawan kang authority. So, pigbalyo ni Jesus, so priesthood niya, ay tayo man pigbalyo, pig-share, no? Pero kita ka, boss, na nag-ako kay Kristo sa bagay kang bunyag, minako man magkita kay itong tulo man na ito na function, no? Propeta, hade, asin padi. Kaya kung kita na namimibi sa tuyong liturgy, sa tuyong mga pagdebosyon, pag-pilgrimage, kung ano-ano pang paraanin pamibi, nag-a-act man kita bilang padi. Kaya lang as a brother to Jesus. Takon si Jesus, itinaw sa tuya ang sayang sa diring Ama, ano kita ni Jesus? Tugang kita ni Jesus. Adopted children of Jesus. Dinulit si Jesus, high priest, nag-o-offer ki sacrifice para sa kinaban. Kita man po, sa itong maliit na paagi, nagigiman na padi. Ngunyan, ang Ebanghelyo, nagsasaysay kang pigapod na daagon in the garden, no? As sinahiling taso, pagsadol ni Jesus, na importante ang pagpamibi, tanganing di kita madara sa sugot. As in, nahiling ta, day na daog kang mga disipulo sa indang antok. So 2 times, maybe 3 times, pigbalik ka ni Jesus, nagtutururog. But, sabi niya, di ka magturog, kundi magpuka, stay awake and pray. Kaya yun yung bagang dahilan, kung natay ko kita din mga peya, chapel, no? Perpetual Eucharistic Adoration. Although, dito man natatapos na, napupundo, bako man na 12 hours o 24 hours, kaya perpetual. Sa iba sigurong para kuyag wakaan. Pero sa tuya, kung ano-anong nangyayari, no, may
naghahabon, may nagpapagulo, kaya aday pwede so gano'n na security reason, no? And ang siring na paagi, nagpapakusugan sa tuyang relation sa Diyos. Tinulit akong maahagad kita sa kagurangnan, we have to pray. As in, sa pagpangadji, ang buhay ta, itinutuhog ta o pigpo-focus ta sa mahal na Diyos. Siring na si Kristo, nag-focus sa iyang Ama in obeying the will of the Father. Nailigtas po ngayang kinaban. So, tanganing day na paulit-ulit, so sacrifice ni Jesus, ginibuyat sana ito once. Kaya, tutugdo sa katekismo, itong ginibo ni Jesus na sakripisyo sa krus, pig-ulit na sa lambang misa. O dayon naman nga masabing pig-ulit. Because it's the same sacrifice of Jesus. Nagaro, pig-multiply several times. Because the sacrifice of the priest, hindi naman ang padi kapareho ni Jesus. Kaya, kung baga, nagsisir lang sa padi sa sacrifice ni Jesus in every Mass na pig-celebrate niya. Siri man kamo na nagsisimba, offer taman, so sa indo man na mga intensyon. Kaya, makayon bagang masabotan na itong misang pig-celebrate, every time may misa sa St. Jude, ki Webes, ki Sabado, ki Araw-Aldaw, that is not said only for those na nagtaong kwarta, nagtaong envelope. Lahat po tayo pwedeng magdudot kan sa tong intensyon. Kaya nga ni itong nagmatik ang exam o ano man na mga misa, may kadan, may bigunyagan, kung ano pa man. Gapos po yan, may karapatan kitang magdulot kang misa o makisumaro sa misa ni Jesus, huli nga dito sa tong bunyag. That's why we can also co-offer, no? Pero remember, na bako supadi ang nag-o-offer. Data na hiling, kundi si Jesus ang nag-o-offer. Tabako man sacrifice kan padi, so pig-o-offer. Si Jesus ang nag-o-offer, iyo pang pig-o-offer, as in pasiring pasaya sa pig-offer. No? So it's the victim, the sacrifice, and the goal of the sacrifice. Kaya, dahil man makakaarog sa iya, arog kang padi, may kasalan manan. Kung nag-o-offer siya kang misa, kamo, gamang kamong kasalan, o hindi man malinis ang konsensyata kung kita nag-ako kang komunyon. All of us are sinners. Pero kung tayo ipadagos sa sakripisyo na winalat ni Kristo, mamamatay na po ang pagtubod. Linulit tayo ni ang pinakahalangkaw na form of adoration na minukna o tugdas ni Kristo. Tanganing, wherever we are, o ano man na, sa buong buhay tanig sa kinauban, pikapadagos to sa iyang sacrifice. Maybe, hindi sa paagi kang eksaktong pagdupa sa cross, although that can happen to some people na pinaparusahan sila ulit sa kanilang pagtubod. Ito man po ang mga bagay-bagay na dapat ang isacrifice. Halimbawa, may kaiwal ka. Imbis na gadanon mo ito, ipangadji mo. May dikit na sacrifice. Meron kang naiibigan na mayroon ng asawa, kaya mo na po ito para isipon. Sacrifice. Meron kang diabetes, gusto magparakakan ice cream, o so taste na maamis, dikit na sakripisyo. Sacrifice can take the form of many things. Diba? Lalo na kapag abot kang Kwaresma, pig-encourage ba kitang mag-ayuno, mag-abstinence, and many, many things. Pero,
Tayo naman kay po na halaton ang Kwaresma to do those things. Kundi, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, pwede kitang mag-sacrifice. Tanganing, maging part inikan buhay ta, and any problema, di tulos kita nawawala ng paglaom. Kundi siring kay Kristo, patuloy ang paggawa niya ng pinapagawa ng God the Father sa iya. That is why nailing ba ka na dagog na sa Ebanghelyo, kahit dahil siya pigtubod kang mga disipulo niya, nakaibahan niya duman sa Garden of Gethsemane, he continued to pray, Father, kung di man mailis ini na sacrifice o pag-offer ko kang sadiri ko sa cross, yet not my will but your will be done. Yun man po ba kaya ng dapat na prayer ta? Kaya alam kung minsan, pig-insister ta so sa diritang kabutan. Aram ta naman na may agom, piga para lapag mo pa. You are not following God's will, no? Di ba? Aram mo man sala ang mangopya. Sige mo pang kopya, you're lazy in your studies. So nakatapos ka ng pag-aaral mo, sige mo sa pangopya. Maski sisay man, di ka man kaan matutuwa na nagkamagna cum laude ka, pero you were always copying the work of another, no? And so on and so forth. So pigapod tang friend, pero pigaparalibok ka mo. Pigapod mong ama, ina, pero dahil mo pigsusunod ang sa indang mga kagustuhan. Takuluran po baga ang mga kasalanta. Pero, how do you make up for them? Kung nagkumpisal ka, hindi naman agad-agad mawawala yung kasalanan mo just because nag-pray ka ng 10 amaan namin. Kung ang gigibuhon mo, mapangadji ka sa kagurangnan na, Lord, sana po, dahil ko na maulit. Every time nagigibuhon ko na naman, please strengthen me. Because, sabi baga ni Jesus, ang lawats ta, marupok, madali kitang masugtan. But if you did not pray, yaon na naman sutukso, di man mahali po yan. So, see, that's the very life of a person. Yan ang buhay mismo. Nasabi ni Kristo, kay puan kong iligtas. Kung ako man na nagpapailing, inaako kong sakripisyo tang mautob sa Diyos Ama, and here comes, pigluluya na ako, karuday ko na maako, so pag-inom kang kalis, o pagtawagan sa diri ko sa krus, ano na mangyayari sa inda? Kung ako mismo na maestro ninda, Lord, kagurangnan, dahil ko magigibo, pero ginibo po kan kagurangnan. Tanganing kita man, yuto man ang sundon. Not our will, but God's will. Sana yan po ang perming prayer tapag nunubina kita kay St. Jude. Di maggurob-gurob, kundi mo na-receive so hinahagad. Dahil sabi baga, 1,000 times ka mag-pray para sa kagurangnan, that's only one day. 24 hours for the Lord. 1,000 days for us, for the human being, isang araw lang po yun sa Panginoon. Kaya, ba't sabihin, day pong limit ang paghingi ito sa Panginoon. And He's always ready to accept and to hear what we want from Him. Pero tayo naman ang naiinip, gusto ta pirmi ibigay agad. But that is not our way, God's way. Way natin yon na agad-agad sa Panginoon. Kaya po ang tapang pakiusap tayo sa Kanya. Tadaingin na ibigay, babalik ka na naman kay Lord. Tanganing ma-develop so sa imong relation sa Kanya. Kung binigay agad ni Lord, dahil ka na mapangadji. So this is the wisdom
of asking God always. Kahit na hindi natin nakikita kung minsan yung binibigay niya. Hindi naman kailangang makita as long as we believe that He is going to give us what we ask for. So yan po ang pagiging padi. Padi natin lahat. Like Jesus, we have to offer something holy, something banal. Bako na pagdigdi mo sa sinjo, daradara mo sa kasalanan mo. Dakoloro na isip na masama. Kahit po ba ko kitang perfect, pero dapat yun ang ating desire to really become holy. Sayang naman ang debosyon. Sayang naman ang wag para digdi. Di ba? So, magpangadji po kita, nang pangadji ta, maging malinis. Ang buhay ta, ang ano man ang misyon, ginagawa, totoo, hindi fake, hindi balat kayo. Dahil yan pang tunay na pagiging pare sa harap ni Kristo. Sana sa tulong ni San Judas Tadeo, kita gabos mabago. Kung hindi man ngayon, bukas, pero di po nawawara ng paglaom. Gwapo ding pamibiin banwaan. Mantang kita nagtitiripon, tanganing silibraron, ang satong pagtubod, idulot niya ato ang satong mga pamibi sa Diyos, kasaro ni Hesus Kristo, ang satong daing katapos, na halangkaw na padi. Kalabang kagadan, ini ang simbag, kagurang nani nanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi, para sa simbahan asin sa Santo Papa, na siya magiyahan kan Espiritu Santo asin danay na magpabanaag kan pagkamuot, asin pagkaherak ni Kristo, Diyos no na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Para sa samong mga obispo, padi asin diakono, na si Kristong daing katapusan na halangkaw na padi, lugod sindang baaguhon sa saindang mga bukasyon, tawan sindanin kadunongan na magiya, asin pakusugon sinda sa panahonin kapagalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Para sa pagdakol kan mga bukasyon sa pagkapadi, asin buhay relihiyoso, tanganing dakol ang makadangog, asin bukas palad na magsimbag, sa pangapudan kan kagurangnan na maglingkod sa iyang aripompon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtitios, tanganing mamati aninda ang nakakarangan na presensya ni Jesus na nagdulot kan sa iyang sadiri para sa satong kaligtasan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ni Kristo, daing katapusan halangkaw na padi, dinulot ban sa imong sadiri bilang sangkap na atang para sa mong kaligtasan. Itugot mo na isaro niamon sa mong buhay sa imong atang, sin maging maimbod na mga instrumento kan sa imong biyaya. Ininagad mi uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
pagpamibig ko mga tugang tanganining sakot sa indong atang maako mandugod kan Dios amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, may dulot mi manlugod na maninigo asin dayaday ining mga misteryo. Ulit ako ng sakripisyo ginigirumdum, nababaguan gibonin pagtubos sa samo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagporan uli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa huri niyang pagpamanggi kay bansay mga apostoles, sa pagpadanay kan nakakaligtas na pagrumdom kang krus sa mga panahon, nagdulot siya sa imo kan sa diri, kodero na daing digta, anina kong atang ninlubos na pag-omaw sa pagpakakan mo sa mga may pagtubod sa imo sa ginagalangan na misteryong ini pinapabanal mo sinda tanganing an lahi nin tao na yaon sarong kinauban maliwanagan nin sarong pagtubod asin mabunyag nin sarong pagkamot kaya nagdodolot kami sa lamesa nin kangalas-ngalas sakramento tanganing sagom kan hamis kan sa imong grasya, makaagbot kami sa kamugtakan kan kaligtasan na ladawan. Kaya ang mga langit noon, sin mga dagaan noon, sasaranong sa bagong awit nin pagsamba, asin kami kaiba ning gabos na hukbo nin mga angeles, nagrurukyaw kan sa daing tapos na nagsasabi, kagurangdan, kadang-kadang banal, buraban ng gabos, kabanalan, kaya yung mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangdan sa Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay sa pagpasalamat binakini, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkaya magkangkalis, singkirari na pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipon, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
kami nagrurunong sa iyong pagkakadaan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkani kong magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami, nag-aarangan na kami nagpapakinabang kang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, karon na makagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilyon kinaban, tanganing malubos mo sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, siring man garumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi niya to sa misang ini, asin ang kabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag gan sa imong lalawgon. Kay ragi kami kabos, namimibi kami, tanganing kaibahan ng Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo. San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, sinsa sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos sa kagalangan sing kamurawayan sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinutuod kan Diyos no, nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagan, siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-daw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, sa kaporisawan. Wantang kami nagahalat, kan maugbang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan ni tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sinbabag ka ni kuha na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot kang kagurangan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatiraawan ka mo, kan tandaan ka tuninongan. Peace be with you. Peace.
paganguyos ng kaguranan sa Kristo, ang pinakalangkaw na padi, adayong katapusan, siya nagdudulot kan sa iyong sakripisyo, arawan daw kay riba at sa tuyang mga intensyon. Sa ang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalang kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Mga tamanong kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gapos. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God,
or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan sa pagiras niya mo, sakripisyong ini na pinagtugon sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrumdum sa iya, magin manlugod kami sa kaibahan niya, mga balaog na daing sagkod para sa imo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Huwebes, nag-abot po sa 20,910 pesos may 45 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 5,386 pesos. Ang ikaduwang collection, nag-abot man po sa 6,319 pesos may 90 sentimos. Siring man sa masunod na simana, Hunyo 1, sagkod 3, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin trido o masses for the dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaraning kalag na buot niya tong girumdumon. Maawot mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 1,300 pesos, 1,700, duwang tig 500 pesos, 300 pesos, and 250 pesos. Logronyo Batalier Family, 2,000 pesos. Quezel and Kalila and Barameda Family, 1,000 pesos. Willie Cerilla, 500 pesos. Eden Morante, 400 pesos. Diyos mabalos po. Tigil na po kita para sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong Kung ka mga espiritu. pamibi intercession sa Nudas Tadeo, Marianan Kaligtasan, kamo, bendisyonan. Sinansa ng mga mahal sa buhay sa ngarang kanama, sinaki, singan Espiritu Santo. Amen. Idinulot na ang banal Eucharistia. Lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.